Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe indaba kaNtwari. Ithi ke indaba kaNtwari ke ikusingathi ke ikamva lakhe lithande ukuba mfiliba phaa kuqela kule Kaizer Chiefs baphulaphuli. Emveni kokubana kuNtwari ke uthe ke xa bekubhekwa phaa eDRC kuyodlala laa mdlalo ke weCAF Confederation Cup apha kule mpelaveki sisuka kuyo, kwazi kafakwa phaa uBrandon Peterson njengogolkeeper, wabuyiselwa yena, kwazi wabekwa phaa uBruce Vuma njengelalela, akabi safakwa phaa ke yena ke uNtwari. Kuthiwa ke le nto ke ifika emveni kokubana ke i-management eKaizer Chiefs naye kangeke iphatheke kakuhle ke intetha ethethwe phaa ke ngumqeqeshi weqela ke laseRwanda u-Adel Amricho, apho ke ebethe wagxinisa into ethe uNtwara iKaizer Chiefs funeka imazi okubana ke zinintsi iitim ke ezibalulekileyo zimfunayo phaa eYurophu, izincede ke ingalibazisa uNtwari kanti ayizukumsebenzisa. Lapho ke benamagama athi ke bekwathetha nomqeqeshi we-goalkeeper phaa kwiqela leKaizer Chiefs, sembongoza into yokubana ke funeka yazi indlela yokumdlalisa uNtwari, ngoba uNtwari ke nguyena goalkeeper usezingeni, futhi ke ushoyo into yokubana ke kwaba goalkeeper beKaizer Chiefs akekho ke osezingeni lokodlula uNtwari. Ewe ke akabadeleli ke oogoalkeeper bakho, engamdeleli ke nomqeqeshi ke weqela leKaizer Chiefs, kodwa owakho umbono uthi bekumele uba kuNtwari uyadlala phaa kwiKaizer Chiefs. Ke ibiyintethe ibiphuma phaa kumqeqeshi waseRwanda ke lo Adel Amricho, kusho ukuthi ke kangengene kakuhle phaa kwi-management yeqela leKaizer Chiefs. Aphinda ke enye into ke ethe yasisiphenye phaa kuNtwari, laa nto etheza ukhutshwa phaa yikhowutsha ke walinike nentloko akafuna uphuma, yabonakalisa ke ungabikho kwenkathalo kunye nendelelo kunye ke nongabi nambeko ke laa nto, caba ke iyazichaphazela ke intlalo yakhe ke phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ke xa eseyibalwa ke indima yakhe kuNtwari kusukela oko ke thi wasayinwa yiKaizer Chiefs ke esuka phaa kwiqela le-TS Galaxy, umfana omdala izinto zange zimhambele kakuhle konke phaa umfana omdala, ngoba iKaizer Chiefs yamnikeza ithuba umfana, kodwa ke zange akwazi ke kulamkela ngezandla zozibini. Ya-end up iKaizer Chiefs imkhupha ifaka phaa uBruce Vuma, kwaze kwalandela phaa uBrandon Peterson, zange akwazi usixhoma isandla sakhe ke athi umfana ayi-owner ke laa position. Enye into ke phinde yalichaphaza kwaphaa ke kuNtwari i-performance yakhe ke xa bekudlalwa phaa nabafana kweza goals zintathu ethe zangela kumfana omdala, nazo kuthiwa ke ziphinde ke zasisiphenye phaa ke kuNtwari. Ewe injalo ke imeko kaNtwari, kuthiwa ke inkenenkene kayicaci into yokuba ke izawubheka ngaphaa kuqala ke leKaizer Chiefs. Ke future yakhe umfana omdala ke ithande ukuba mfiliba phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.